iẓuran, isekla neẓẓaɛ llan, si tala usamma d asaw. Nefreḥ dduklen iẓuran, isekla neẓẓaɛ llan, si tala usamma d asaw. Nefreḥ dduklen iẓuran, isekla neẓẓaɛ llan, si tala usamma d asaw. Tamazɣa tebɣa si teǧǧur ṭawes, mačči kan ad tẓer ixef n imekras, mačči kan ad tẓer ixef n imekras, si taclin imẓewwer, iles di tiras, yuca si Dzayer, cennet umallas, yuca si Dzayer, cennet umallas. Ḥad ldiɣ. Ah, Krimu! D acu akka? Muqel a weltma. Dagi sɛiɣ kulci. Les parfums, déodorant, rriḥa, les jaquettes, les claquettes, les miquettes, les... Hadi ad ẓreɣ, ad waliɣ. Ɛica! Mama Swayda? Krimu, yeznuzuy leḥwayeǧ, iteddu. Aw, anna-s ǧǧez, ǧǧez. Iya, ɛeddi, ɛeddi. Ad kecmeɣ. Ça tombe bien. Azul a ta. Krimu, azul. Ara nini? Kulci yella, lmakiyaj, rrwayeḥ, leḥwayeǧ. Ḥakima, Faṭma, iyyamt ad twalimt, iyyamt. Iyyamt a tiqcicin. Maca yella. Kullec, kullec, kullec. D zɛim. Ficka Ḥakima. Ɛjeb-icem. Ta. Ha. Muqel, muqel. Ah, waw. Waw. Tinna baṭel, la. Acḥal i tnuziḍ? 100000. Awi-d. Fak. A Krimu. Ansa i d-kkan akk leḥwayeǧ-agi? Ah, nekkini, c'est Krimu, ah. Sɛiɣ afournisseur di Paris. Isem-is Batigu. Hada Krimu. Hada Krimu. Ḥaǧa Muḥ, ṣafi azzel, azzel. Sselɛa-inu. Sselɛa-inu, baba Muḥ. Akid nxelleṣ, allez. Baba Muḥ, akid. Ṣaḥa baba Muḥ. Qqim sbukini-aɣ cwiya. A Krim, acu k-yuɣen? Di leɛnaya-k, eǧǧ-iyi. Acu k-yuɣen? Qrib yeṭṭef Muḥend Saɛid. Muḥ Saɛid? Amek sakin? Xedmeɣ amek tenniḍ keččini. Wwiɣ lkaban-nni sselɛa, ruḥeɣ s axxam-nsen. Kecmeɣ, serseɣ ṭṭabla, lkaban-nni. Ḍewren akk fell-as. Ma n Ḥakima. Uɣen. Ddmeɣ, tusa-d Ɛica, atani kul yiwen acu yeddem. Ḥakima teddem yiwen n lmakiyaj. Ad yeffeɣ fell-as top. Yiwet n lparfum. Nettat ad tettraḥ, nekkini ad ttfessiɣ. I sakin xellṣen-k-id? Acu xellṣen-iyi? Nekkini ruḥeɣ bac ad tfehmeɣ kudsen. Ikcem l'impérateur-nni, ixesser kullec. Muḥ Saɛid! Yeffeɣ-iyi leɛqel, rewleɣ. I sakin? Ur ttugad. De toute façon, ad k-d-awiɣ idrimen-inek. Ah, akka k-d-nniɣ kan ṣṣeḥ, semmeḥ-iyi. Ɛla kulli ḥal, atta la moto ɣur-k. Ah, mmi-s xalti, ur ttqelliq ara. Semmeḥ, Ḥakima twala. Ẓriɣ-tt, ẓriɣ-tt. Lumeɛna, ur zmireɣ ad hedreɣ akked-s, l'impérateur ixesser fell-aneɣ akk lmaɛica-agi. Testeɛrfeḍ yis-i? Ah, d argaz. Le feeling victif is nice because America. Acɛel, acɛel. Ekber. Siwa, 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 siwa. Hiya lamer d lehwa nawa acḥal wa. Ya nas nawa cbiya. Ya yewlli nṣeḥbuna ma iɛud herba. Hiya, inak lejmer fi diya. Ya yewlla fi jnaḥina ɛgarba. إيه، لا، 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 سيس، مرحبا، مرحبا. يسلمك. مكشمة، متى الوحدة شميدي وين هسه؟ هذف، هذف. سيدي، متى تقد لاباس؟ بيا تنعشور. يسلمك. إيه، لا يسلمك، شادو سيدي، دا الصغر. Wellah a weltma ar d lɛib fell-i. Acḥal akka segmi d-tusam ar daki, kul ass qqareɣ-as ad ruḥeɣ ad kecmeɣ, ur d-kcimeɣ ara. Ass-agi kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nniɣ-as ruḥeɣ ad rzuɣ fell-as. Ya wala ɣer d imelxir. Ya tazdi-d kul lweqt, neččini d imɛcar. U si leɛwama mačči seg wass-a. Yaxi twaled tazdi-d la cemla yelli. Ih, wi ten-ičč ma tayt krimu. Wellah ar tawla-nni tekkes-as, lumeɛna iqelleq-iyi ciṭuḥ. Ma t-yuɣen, ma t-yesqelqen, at labas fell-as. Ah, aya, ur yezmir ara i chômage-agi, ur ixeddem ara. Tel chômage, xdem tella, ddriyet-nni imir aglan tkessilen, lukan yexs ad yexdem, ad yexdem, kul xsen stilo, buh ɛliya buh. Ɣef waya dɣa i d-usiɣ, nniɣ-as amar ad as-zewǧeɣ, ad isers aqerruy-is, ad yimɣur. Amin iɣer rcil yeḥla, sercel-it, wellah ɣer deg mliḥ. Sercel-it imir ad yessers iman-nnes. Dɣa, d acu tenniḍ lukan ad ɣ-tefkem Ḥakima? Ḥakima? Ḥakima inuɣ? Ḥakima inuɣ ad tucɣi memmi-m? Ɛni ur tt-yuklal ara? Yemma ḥna, yelli ad tucɣi memmi-m cemma. Allah, Allah, yelli, Allah, Allah. Timt Rebbi-t u d lɛaqla, u txeddem f iman-nnes. Ḥna u memmi-m. Tafak. Ihi, teẓriḍ acu ad am-iniɣ? Yelli-m ad teqqim ad tbur. Tfehmeḍ? Ad teqqim. Ur tzewweǧ ara, ur tfawat ya. Ad teqqim ad tbur ur teččuččeɣ ci memmi-m. Tesliḍ niɣ raḥ. Xalti Zahra. Ɛeslama-nkent. Labas? Labas. Daymi ṭṭalayeɣ akka, ayɣer i yennecraḥ akka uxxam? Ad kem-iɛuzz Ṛebbi a yelli. Yennecraḥ. Amek a xalti Zahra, ur kem-yuɣ wara? Ur yuɣ wara, fell-am yessa lxir, swir fell-awen. Axxam akk, lklimu, werda. Labas, labas, wellah labas, fell-am yessa lxir. Alḥemdulillah. Acu i kem-id-iwwin akka, a xalti Zahra? D lxir a yelli. Tameṭṭut taqbaylit yetturebban, truḥ-d ad tẓer lǧiran-is. Akka i tt-nesɛa di leɛwayed. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Isellmek, ulac uɣilif. Xalti Zahra, ma d-yula Krim u yeǧǧuḍ icem i da taɣrabt? Wellah ar tawla-nni tekkes-as, meɛna iqelleq-iyi. Ayɣer a xalti Zahra? Acu i t-yuɣen akka taggara-agi? Ur ẓriɣ ara d acu i ilaq ad s-xedmeɣ i wakken ad isers allaɣ-is. Ih, qarec berka ad s-srecleɣ. Ad yexdem sseɛ. Nniɣ-am, di leɛnaya-m susem. Aql-i la heddreɣ akked teḥdayin. Ur ddxil ara iman-im. Imi tenniḍ, amek ara s-txedmeḍ ihi tura? Tura, ad s-qellibeɣ ciṭuḥ n tmeṭṭut akka akka imeɛnen, amar ad izweǧ yid-s, ad isers aqerruy-is. Yelha a xalti Zuhra. Meɛna akk i tettruḥeḍ a xalti Zuhra, am d-iniɣ yiwen wawal. Krimu. Mazal-it meẓẓi Krimu, neɣ ala? Ah, tenna-d sayen Krimu, ar wayen dukkan-a. Nniɣ-am, acu tennamt lukan ad s-xeḍbeɣ Ḥakima? Ha? Namus, Ḥakima? Eh, ayen ur tt-yuklal ara. Am iniɣ, ccix taɣir kkes-itt seg ixef-nnem. Aql-i memmi-m am ukanict. Ihi, imi tebɣamt akka, ad ẓreɣ Muḥend Saɛid, ad hedṛeɣ yid-s. Azul fell-awen. La, la, smem, la, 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 merḥba. Aslama-inek. Sidi-d. Bas. Aslama xalti Zuhra. Iselmek a mmi. Merḥba yes-m ar ɣur-neɣ. Amek a xalti Zuhra? Kemmini d taǧaret-nneɣ dagi zdat n wexxam, imi d ass-agi kan i kem-ẓriɣ. Ha-t-an ass-agi aql-i usiɣ-d. Ncallah kan ur ken-qellqeɣ ara. Ah, ya xalti Zuhra, acu d lehdur-agi i d-teqqareḍ? A kemmini aql-ikem am at wexxam. Lɛeslama-m deg yal lweqt. Ata, truḥeḍ ad s-txedmeḍ latay i xalti Zuhra? Wala tennaɣ latay kullun. Ḥasan, a xalti Zuhra, ass-agi ad tesweḍ latay ad d-texdem ata. D win n ṣṣeḥra, acḥal i d lɛali-t. Ad k-ibarek Ṛebbi. Xerṣum kečč tɛerḍeḍ-iyi, wamma yemma-k. Ma d-tuɣen yemma-s, ma tecmaklen trid si tict ɣer tict. Qal d Ḥakima, nečči mac Ḥakima yecem. Ad kent-ǧǧeɣ gar-akent ihi. Xalti Zuhra, tfeḍḍel latay. Yemma Xdija. Yemma Xdija. Ṣaḥḥit a yelli. Ɛica! Ɛica! Wa Ɛica! Muqel kan. S leɛqel, s leɛqel, s leɛqel ad teɣliḍ. Aql-i fukeɣ-tt. Tecbeḥ, ha? Amecki. Aju, muqel xaḍeɣ-as wagi. Aju, ay ma s-sfehmeɣ. Xaḍeɣ-as wagi, ad s-rreɣ akkagi, neɣ ad s-xedmeɣ timeḥremt. A lxir a Ḥakima, waqil ur yi-d-twalaḍ ara. A lxir a xalti Zuhra. Kem-yuɣ wara? Ça va, fell-am yessa lxir. Waqila d kemm i yettxiḍin tiqendyar-agi. Eh, d nekk. Werɛad i tt-fukeɣ, ṣṣeḥ. Tecbeḥ. D nettat a xalti Zuhra. Teḥrec, Allah ibarek, d tumɛint. Kul aḍ ṣṣenɛa-s. Allah ibarek. Yesselmed. Mebruk fell-am, wellah txeddmeḍ tiɣawsiwin acek-itent. Ṣaḥḥit. Kkes, kkes rrubta ya werdin, terruḥ da tsud latay. Teqqen deqqel-iyi imi-nnem. Izdeɣ kkes rrubba-nni testeɛfuḍ uma d kemm. Mselxir fell-awen. Ṣaḥit a yelli, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛeslama-inek. Ɛeslama Zuhra. Isellmek. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara, yaxi d lxir kan? D lxir. Inaɣ teẓriḍ nekk ttsetḥiɣ. Ur ḥemmleɣ ara ad qellqeɣ imdanen. Aywa. Baba Muḥ. Anɛam a yelli. La, la, yelli, swiɣ-d Lḥaǧ Bakri, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ini-yi-d, arraw-im amek llan? Werda akked Krimu, yaxi labas? Si lǧiha n ṣṣeḥḥa ur ten-yuɣ wara. Ameɛna Krimu ixneq-iyi. Krimu ur nessin la aql-i d amriḍ. Tusi-d ata, tuqel-as-id, yaxi mi ara iṭaḥ, labas. Lḥemdulillah. Labas fell-as. Lameɛna, nekk ttwaliɣ Ḥakima, Allah ibarek, teqqel d tameṭṭut. Ḥakima-inu, Ḥakima-inu ɣer baba-s, axi lxir d ddeḥ. U terni tkemmel leqrayt-nnes, u yeggas baba-s l'atelier, Rebbi ad t-yeǧǧ, ncallah, ur teḥwaǧ akk d ḥedd. Ula d Krimu-nnu, Allah ibarek, yuɣal d argaz. Krimu, Krimu, ma werɛad d amriḍ, yaxi ad yertaḥ. Ma yella werɛad, as-teg ata l'ordonnance, akken, akken ad truḥ deg, akken ruḥ ɣer taddart-nnek ad teṭṭseḍ. Akken, akken ruḥ ɣer ccamber. Arǧu, arǧu, ur d-kemmleɣ ara awal. Ad yerǧu, ad yerǧu. Ad yerǧu, argaz ad yeɣleb. Tid xs ǧhem, tid xs dimira. Wellah ar d lɛib fell-am, a Xdiǧa weltma. Zeɛma d lǧiran. Segmi d-usiɣ, a win d-ikecmen, a bɣiɣ ad s-hedreɣ, i tgezmeḍ awal. Camsa Glilic, ṭṭenneḍ, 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 nniɣ-am, nečč yelli, ur ttuččeɣ ci krim wayannem. Ha, xil. Allah. Acu? Fac-agi d-tusiḍ a xalti Zuhra, ha? Iwacu? Yaxi Krimu iḥemmel-ikem. U yerna d netta i tessneḍ. Puis d'abord, nekk ur t-ḥemmleɣ ara. Akka a yemma, nekk ruḥeɣ-d bac ad kkseɣ lxiq ɣur-m. Kemm i tesxuxmeḍ-iyi kan. Ayi, tuḍneḍ ɛni? Ad m-id-awiɣ la tisane. Ad m-id-xedmeɣ takacit n l'aspirine. Neɣ d lǧiran i kem-yesserfan? Ini-yi-d. D nutni, ih. D nutni i d ssebba. Am mi tqellqeɣ ass-agi. Ayen, d acu i m-xedmen? Mačči kan Xeddiǧa tugi ad ɣ-d-tefk yelli-s i gma-m. Ula d tislatin-is akked yelli-s qḍant fell-as, ur t-id-xellṣent ara. Ah, Krimu yuɣal yettbezniz. Yettbezniz, ih. Ur teẓriḍ ara ɛni? Anda i ẓriɣ akk acḥal aya? Acḥal ay daki? Di leɛnaya-m tixer-iyi dayen ur heddreɣ ara fell-as. Ah, tura yemma ur reffu ara. Aha, ḍs-d ciṭuḥ. Ah, yemma, leɛnaya-m ur reffu ara. Ḍs-d tura ciṭuḥ, leɛnaya-m. Dayen. Ur sserfu ara iman-im ɣef lǧiran. Ǧǧiɣ deg-sen. A Faḍma. Mata? Acu ara d-tiniḍ akken ad s-rnuɣ yiwet tesfift dagi akka? Hamu? Ih, d azɛim. Lha. Déjà Ḥakima, lḥaǧ-nni tmessed twala d tazɛimt. Ṣaḥit a Faḍma, ula d kemmini sɛiɣ deg wul. Ṣaḥit. A Ḥakima. Ah. Acu tt-yuɣen? Ṣṣeḥ, sbibri. Nniɣ-am-d ad yili kan dagi. Acu kan, tuɣal-aɣ. Kul ma d-aẓeḍ ar dagi, sbibri. Tumneḍ-iyi tura? Nniɣ-am-d la pierre magique. Tin tseɣɣeḍ a Ḥakima? Ih, am teqqar, le prince charmant-inu atan dagi kan yeddawar. Dagi. Sliɣ. Lḥun, lḥun, lḥun. Rwaḥ ad neffeɣ. Rwaḥ a Ḥakima, rwaḥ. Qqlen-iyi-d din ḥader. Ass-agi ad k-kaptiɣ. La. Anta yella Ḥakima? Tura. Ass-agi ad t-id-kaptiɣ. Anda yella? Anda yella? Anda yella? Ih, tura d-yas, tura. بسم الله الرحمن الرحيم. Krimu. Iwa d ticuccut i d-iwwin ar dagi. Fausse alerte. Mata? A tugiḍ akk ad teɛyuḍ di lmukarwaẓ-agi a ba. A wigi a mmi, d sport i lmux n bnadem, i wallaɣ-ik. Mačči d les muscles akka am wigi-inek. Axi baba ya. I kečč acu teqqareḍ akka ɛni? Ah, ya ba. Nekkni xeddmen akin ṣṣeḥra, ẓer d acu nettnadi. Aywa. Ayen yeɛnan akk ayen yellan ddaw tmurt. La géologie. Eh, ǧeɛḍan i texfa-ink la géologie. Ssneɣ la croûte terrestre, ssneɣ les sédiments de la terre, les nappes phréatiques. Eh, ǧeɛḍan a baba-k. Akken a ba. Les mots croisés tɛelmeḍ kullec. Eh, a mmi, les mots. Ɛeslama xalti Zuhra. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Anɛam a xalti Zuhra, lxir. Ɛni ulac tiḥdayin deg uxxam? Ah, la, ulac anwa yellan, aql-i weḥd-i kan. Ayen, d lxir kan. D lxir. Uɣent leḥwayeǧ ɣef mmi ur t-id-xliṣent ara. Anwa wagi, Ibrahim? Ah, la, ulac, ulac. Anwa yuɣen akka kif? Anwa yuɣen? Tameṭṭut-ik, tameṭṭut n gma-k, weltma-k. D acu yuɣent? D acu yuɣent? Uɣent lqecc, rriḥa, lqecc. Maɛlic a xalti Zuhra, i tura d acu tebɣiḍ? Ad txellṣem? Ini, acḥal sent-ittalisem i wagi? Acḥal? 200, 500,000. D nekk ara m-tent-yefk. Ah, tura trebḥeḍ. 600,000. Ruḥ, maɛlic. D acu kan mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Mačči tura. Ruḥ a xalti Zuhra. Ad d-uɣaleɣ. Nedmeɣ ma ur s-nniɣ ara efk-iyi-d amelyun. Amek? Mazal ur tekfiḍ ara? Ah, mmi, mazal aql-i ḥesleɣ deg yiwen wawal yesḥeṣel-iyi. Ah, yewɛer wawal-agi. Tira.